Rhan o'r brotest ydy bod ni'n dangos yn gry sut da ni'n teimlo. Ar ochr yr heddlu oedd rhaid i'r bysys mewn ffordd mynd trwad. Rhyw ben ynde. Ac oedden ni'n... Da ni gyd yn coelio, dwi'n teimlo, bod fel merchaid oedden ni eisiau dangos yn hunan yn hollol non-aggressif. Yr unig aggression da ni wedi cael di gynnyn nhw ynde. Ac ar y cyfan maen nhw wedi bod yn reit da, ambell un wrach, ia. Yn trio mynd dros efo motorbikes. Ond ar i'r merchaid ymatab yn hollol, ar i mi jyst mynd efo nhw, mynd yn hollol limp fel ta, ia. A mynd efo nhw ynde. Wel, unwaith eto maen nhw'n tynnu sylw at y ffaith fod 96 o dyblegrau Cruise yn dod yma flwyddyn nesaf. Mae'n dangos i'r Llywodraeth pa mor gryf mae pobl yn teimlo. Mae nifer o bobl yma yn dangos hynny, yn eitha clir. Ac mae'n dangos bod pobl ddim yn mynd i adael i'r Llywodraeth ddod yma heb brotest.